A youth awakening program was held on Wednesday in Muktadhara Auditorium Hall. On this day, Minister Bikash Debbarma, Minister Santana Chakma, MLA Shambhu Lal Chakma, MDC Sanjeev Reang, MLA Mailapru Mok, and other members were present in the program. Maharani Tulsibati Welfare Trust organized Youth Awakening Program on Wednesday. Minister of Commerce Department Santana Chakma, Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma, MLA Shambhu Lal Chakma, and other dignitaries were present at the event at Muktadhara Theatre in Agartala. The Chief Minister called for a drug-free Tripura, and it is not possible for the government alone. So everyone should come forward to make this Tripura a better Tripura and drug-free Tripura. Minister Bikash Debbarma said that the Youth Awakening Program was organized for that purpose. Dibor kaham, puilano hambai rwo chini Bipin Babu no, tini mwtwi hai kaisa panda songchamani bagwi, tei bini Maharani Tulsibati Welfare Trust bai songchajak tinini salsani program. Phai manjak phaikha chini Madam Santana Chakma, tei phai manjak phaikha duijon MLA, Shambhu Lal Chakma tei Mailapru Mok, tei chini adong MDC Sanjit Reang, tei joto ani bwsa bwtwi jara cherai khwnai, tei buma bo phainairok borokno bo o dibor kaham ani kha kuphur ma hamjakmung yapharwi ang kok kisa sanai. Tini hai mwtwi hai program je tini khaimani, chwng mwtwi hai program khaina nango chini bwsa bwtwirokni bagwi. Chini bwsa bwtwi agami dinni bobisot, borokni bobisotno chwng bahai khe kuchuk sakao kariui chini Tiprasarokni mwkhang chwng rimano chwng chesta ma khainai. Chini bwsa bwtwirok tabuk jar porasona khai tongnairok, borok se chini thinangni chini jati, borokno chini bobisot. Aboni bagwino chini sorkar bo naio je siklarokni bagwi je je nangmani, je je khaina nangmani chwng khai tongo. Chwng jara porasona khai tongnairok, jara hostel o porasona khai tongnairok, bongni stipend, scholarship timely chwng rio, tei scholarship ang jara cherai khwnairokni scholarship 80 taka tongmani, o 80 taka khe bahai khe barinai, 80 taka bai bo kulokya. Kaisa cherai 80 taka bai chanani salsao kulokya, chwng sai mano manwi khwnwini dam. Haboni bagwino chini mukhyamantri bo podokhep najak, chini montri sabha cabinet bo podokhep najak je cherai khwnairokni bagwi je chini stipend tei scholarship rok chwng bahai khe chini cherai khwnairokno sothik somoyo pusugwi man, tei hostel rogo, boarding rogo je cherai khwnairok kaham khe porasona khai man, borokni tongmani bahai chwng naikolwi tongo. Agami dino joto 100% thik wngya kho, chwng sai mano, hai phano chini sorkar phaimani pore chwng agini je sorkar tongmani, borokni je khai kwlangmani 35 bosoro chini sorkar 5 bosor phaiwi chwng boni double double khaikha. Tabuk joto hostel no furniture, table, chair sogwi tongo tabuk norokni bagwi. Tei norok kaham khe porasona khaidi, agami din chini Tiprasarokni mwkhangno tep swngridi norok, chini bobisot norok se. Mwswk kok sawi no uron mwthakha, jotono khulumkha, jotono kaham tongthung, o osa o, osa mwtaini jorao jotono nok nukhungo shanti tongthung, jotono nok nukhungo mwnwimung tongthung, jotoni nok nukhungno paya chari kaham khai tongthung. Hambai jotono, khulumbaikha, dibor kaham. Reported by Prabir from Agartala, Chini Khorang.